Hannde alaa ko mi yalta e nder quartier on, mi kiikalaajo, miɗo ɗo, miɗo hoola. Hara a reedi, mi hirse jooni. Baabe, mi reedaali, billahi. Mi hirse, mi fitta laɓe kin ka buse mara. A yiide lan kono a anndaa lan. Baabe. Baabe. Baabe, billahi, waray lan. Ko mi ware koy. A waawi reedude mi ronke warde. Billahi, baabe, min. E yo, habbo tun, habbo lan, habbo lan. Ko yo mi ware mokko. Habbo lan moodi. Attends. Oh. Waay. Waay, baabe! Waay, waay. Baabe, mi reeda! Waay, wiyete ha, hiɗa waawi reede huɗaaɗo Allah. Baabe, billahi mi reedaali. Billahi, ko docteur haali kon ko fenaande. Baabe, si laare mi yaru, kan mi yaru, bobo ka gobule, billahi mi reedaali. Accu, accu. Baabe, billahi mi reedaali. Waay, baabe, mi reedaali. Wayo. Waay, reedu. Baabe, mi reedaali, billahi mi reedaali. Hakkunde ma e Allah. Baabe, billahi mi reedaali. Raggi mi kiikalaajo. Mi kiikalaajo alaa ka mi yalta. Mi kiikalaajo hannde hoore an nden fow no rawni fungal alaa ka mi yalta. Baabe, billahi mi reedaali. Billahi si naara ka ñiiri ma ka ndiyam mi yari. Mi reedaali walla. On ɗo mi woni yaade. Tagi reedi. Tagi reedi. Billahi baabe mi reedaali. Fus min mi reedaali. Ragi reedi koy. Ragi reedi koy. Ragi reedi. Ragi reedi jombaaka. Mayde ɓuri lambadaade. Hara kadi ko sulaarjo. Jarooru beere. Ndu jeyaaka. Hara ko reedinay ma rek. Albarka. Albarka yo ɓe. Huɗaaɗo. Baabe, hersinii lan. Hersinii lan. A hersinii lan. A hersinii lan. Baabe, mi tuubi. Si a laɓii juuɗe ma ɗe. Waay, baabe. A hersinii lan. A hersinii lan. Baabe, mi tuubi. Juuɗe ma ɗe. A hersinii lan. Hersinii lan. Huɗaaɗo, a hersinii lan. Ayo. Hersinii lan, accu mi hirse. Baabe. Ete foti hiɗa wuuri an. Mi wengete fes. Ay, baabe. Mi wengete ko here. Mi wenga. Waa. Mi wengete few. Baabe. Oui, ene, accino mi lanndo ma. Ene, mi nani ragi reedi. Ji. Ene, mo makko ɓe nganndi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ko mbo ɗo reedi ɗum, haalana. Ha. Hee. Sikki mi haalana ma ka. Kono onon kay, ko onon duwanoo mo conseil, puisque ko onon partenaire ɓe makko ɓen. Ko onon duwa mo conseil. Haa o fiji, mo fiji, haa mo fiji. Na mere o, kumano no jokkiri mo, ça fait, mo wata ko kumano mo. Déjà to mi nanno ɗo mo, um jogino mo mala ko une semaine, ka ko 2 semaines ko makko. Kanko manda ko ɓiɗɗo debbo. He, miɗo anndi noon baaben makko. Mais ɗon, ɓe ɓe mi anndi ɗon. Ɓe ɓe mi anndi ɗon. Haa goɗɗo no ɗon. Nde ɓe seedida e maɓɓe ɗo, kanko to, an kanko kanko e ɓen makko so ɓesi. Ñiire jara e bone. Ko ɗum ɓenta mo suusi ko ɓen mooli ko koddi. Aha. Kono mais, Asi jom problème alaa, problème alaa. Mi yaha mi tawa ma yewte. Yaha mi tawa ma yewte. Ma ɗum ñande mi ɓitta wo, mi ñalliti ko suuda faami ka. Mi notte ala tawa ala yiide yewte moƴƴa. Mi anndiniima tun. Mi anndiniima tun. Ɓe mawɓe ɓe mi anndi ɗon. Ɓe mawɓe ɓe mi anndi ɗon. Ɓe ɓe mi yiita ɗon. Moɓɓe no wuli. Haraji, raji e ɓii kunte e seeɗa. Kanko alaa ko mo waɗa. Sinaa ko ittu hoore makko mo jonna nga payngal fenaande waɗi. On waɗa mo siga ɗin piiji. Comment ça? Min ɗo mi alaa ko mi alaa ɗum ɗo few, few, few. Min en nani ɓe alaa ɗum ɗon la wiide toon ko semblant ɗo naale ɗo. Puisque goɗɗo anndi ɓe quartier ɗo so tawi tawi goɗɗo e goɗɗo no wendi quoi. Min wiide ko haala fenaande quoi. Min gasi après min nottete. Tawadde ni ata yani min ko surtout min tefata Allah ya quoi. Billahi la defude ata ya ko ɗo suuɗon quoi. Ok, jom problème alaa. Bye, merci. Ah, merci, bonne nuit. Merci beaucoup. E ko honɗum pooɗanɗaa lan, addanɗaa lan haa ɗo? An ko woni a waawataa lan wolande ka suudu ko fof ke aren haa gaa? Hein? Ko haala ko fuɗɗi ɗon ɗon ko woni mi yiɗaa. Onon on anndi problème on on yaaye. On alaa calculde ka wolanton lan haalaaji goo. Si on ƴetti tun haalaaji e wowlugol tun fii ɓay hara. Accee, min mi yiɗaa wowlugol fii affaire vie privée an hakkunde yimɓe. Ko ɗum wowliranton ɗum? Goɗɗo heɓa, eppa goɗɗo no heɓa hara ko faalaaka. Ko honɗum e jaa goɗɗo heɓay hara ko faalaaka. Ene Alhajji Baaba. E ko mo woni kon nande hiɓe jammu maa ko ke. Oui. Ah, aduna. Allô? Moodi kupu o yewten, fii Alla kupu mo yewten. Yaaye, onon. Ah. Accu kupa mo yewten. A jimmilanno ma, ko nde inde ko mon kon nande ɓe nodda ma. Ɓay jooni wala joom mutiino. Ñanden ko ɗo mi yehi min ka, ko ɗo mi yehi ñanden ka kaawu karfale ga jowgol. Ko pay koy koy mi nanno ina to wonde ma. Mi anndaa si ko honno Kenzo, mi yeggitii toode. E jaka jooni jaka ittiino Alhajji on, a watti innde goo. Hin? Ko bemben amen, bemben ɗon on, ko ɓen innitiraɗaa. Tawa ko ya hay ko nden innde ɗo fof. Golle maa ɗen ko wonɗaa ko waɗde mi yii, mi yeetino ma. Min nu ma kala ko wonɗaa waɗde mi annday. Ko mi yumbiraawo mo duuɓi 37, kono ko waɗɗaa wo mi annday. Ko suudu ɗo mi waalotoo. Kono hay si mi juulii mi waɗnii tun juuɗe jemma, mi annday kala ko jokkuɗaa. Tawɗaa fus alaa ko waɗaa. Fus alaa ko waɗaa, si naa kun jiwun, kun mi haɗu maa fii mun, ben o teddungal ko woni kon hakkunde amen. Ko Yaaye, on anndi min naa min mi tawa kadi, min mi reedinaa on nguy. Min mi reedinaa on de. A reedinaama ka an? Ko nde wootere o waali ka an nguy. La ilaha min mi reedinaa on de. Illallah Muhammadu Mi yiɗaa ñan yo mukko e ɗin business ya. Ene. E kun jiwun ko woni, ko mi woni kon nande kawte en no wowla, ɓay min kan gooto araa taw ka suudu an ɗo. Hay gooto araa ɗo taw tawi lan. Ñande o ñande le ko ɗo mi ñallata. Fii tiyo mi anndu ko honɗum goɗɗo woni arde yeetoo lan. Kono ko kawte en mi woni nanirde. E jaka fus alaa ko alaa waɗde ka aduna ɗo. Sinaa tawa ko yaa ƴettu kun jiwun naadaa kun ka suudu maa. Ƴettinaa kun reedu baaba. Hakkunde maa e Alla ko a tawiraali famille maa. Yaaye, abbe, anndi si mi yehi jooni non miɗo wippiti kadi. Min mi on yo. Ah, wulle. Min mi luttay to wulde fii maa ñande o ñande. Mi wulli jooni e goɗɗi yaltata. Ɗo wullude fii haala mon kam. Mi yewti on, mi yewtike on. Mi haali goo, mi haali ɗiɗi, mi haali tati. Mi wi'i on naa min, naa min. On naa min tun jokki. He, on taw. On taw habbe non mi haalna on ko on anndaa kon fii mum. On hino jokki Ceerno Abdou. Himo jokki Mamma Dia. Himo jokki Van Persie. Himo jokki Sadio. Himo jokki hay o puuliijo wonɗo to doginayɗo Azeru ndu. Himo jokki on kadi. Jooni non kadi, min fay, fii ɓay mo nande miɗo yaade nii nii suugol ballon FC Kenzo, FC Coppi, miɗo jouande ɓen nii nii, mi fuɗɗike heɓugol. Ko contre on succès an, o faalaa jooni ƴettugol, o yaha goɗɗo tottina mo ɗum, ara min o wayla ɗum, o waɗa. O no sikkude min ko mi balaare. Fii yo mi faamu. Fii yo mi faamu ko innɗaa kon Kenzo. Merci. Ko ɗum, ko ngon jiño yahani ka ma, tawɗaa ɓe ƴettinaa mo reedu. Fii yo mi faamu jooni. Sabu ko ɓe wii ma kon Kenzo. Ɓay jooni ko Kenzo wi'aɗaa. Awa miɗo yeetaade ma. On ɓiɗɗo mo wi'aɗaa ɗon wondema ko an jeyi. Ko an jeyi ba, ko Kenzo jeyi, ko Alhajji jeyi. Yaya be. Ani min, ɓay jooni ko innde ɗiɗo waɗuma. Habbe tun piiji goo. So yimi no wolde ɗo. Ah. No anndi ko watton. Taw ko on to min e ben o men fondata. Taw ko on to min ko ben ko jum men fondata. Wallahi. Suumaye, suumaye, si mi hoori kamɓe huntinta lan. Teddungal ko ɓe ñibbi ko nge de hoore an. Ko Allah tun anndi fii ɗum. Ene, acce nani, min goy min mi yehi. Parce que La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Taw si mi maayata, mi warto.